Baa baruak bacamin tu, Ustaz? Santiang lah nyo. Oh, gitu lo kamari. Tu ambo tanyo ka apak nan mamaliaro baruak tu. Lah bara lamonyo baruak ko bacamin? Kalau agak 5 taun lah, Pak Ustaz, nyo dilatiah taruih. Ya kan? Lai ado parubahannyo sudah bacamin ko, cen. Tagalak lo apak tu. Parubahan baa mukasuik, Pak Ustaz? Baruak ko dek lah bacamin, tu nyo caliak bantuaknyo di camin. Kan nyo ndak basarawa, ndak babaju doh. Mancaliak itu tu takana dek nyo. Mamanjek karambia den batilanjang se model iko. Nyo tonton dek urang di bawah, cen. Ah, tu nyo pai ka tukang jaik. Dah, buek baju agak satagak dah, cen. Bab itu, buliah basarawa den lai, nampak se aurat den, cen. Lai ado baruak pangana cen tu. Ha. Kalau ndak ado parubahan-parubahan sudah mandanga kaji ko doh. Ah, tu samo se awak gitu.